Taiko iko obono orai kasagrai kosam mani rajani amalni mangpili rok snamjak mani obono rajani mangpili snamjak bai khoro tei to sung motamuti bere bai kheno hinma kha tabuk sung orni nokhor siwano naitong dei joya koroi tabung ka sung nokhor na digino thangsinai oh iko naji poddorok snamjak kotor kotor tong pade naile na motamuti sung paithak digino thangka iko naji yango poddorok snamjak noro nogoi mangkhono iko poddo snamjak pa poddo bo barna thok snamjak thasung hamo na lila song yang tino karta beri malai pro kana pai leke na thang lai mang kana motamuti paijak na hin mangkha iko sung tau thang lai sene nai gari ang thana sayang thong se sapre bai thong me masaman se lengmo to bur khiyang saman me pur masaman ni toreng toreng basula tene te sia him lai ber lai mai korup na thma abo na thane bla na le na guys iko aro thang aro habi photo bujal dema khamo agi wang aro habi photo bujal mo hema tong ta kai ma habia na tongri korok ki chang hone iko yang te nokhor mano khajak ta ma habia agi kha ma habo negere uma negeri yang tuh kumcara bang mana? Pade thalas sini, dolok pade thalas sih mana? Padi nono tulang tangan ini mau cuma jaga na khumulung ga, nanti tok nutu jaga wa. Itu nanti dolok, nanti yang saudara bangol barbe mana? Nachok bai suko sotoro bongol papa bubar koto jan masih sotoro bongol mo keraro kaitam kai beri semalang kangka burung ke sengba seri kai manta sotoro bongol papa hah harus tiga deh tes isa marah kah sotoro bongol सबसे nachok ko yang wei naik taksi koror na सबसे naik taksi na sotoro bangok ke yang wei yang tong marang ka yang naik ne kare pura rozai lamja khain tong kha rozai lamja khai chakra rang mai ko pura rozai lamja khai ma marang karo nela rozai lamja khai kumko khumamong na chomani ma to na choko rozai lamja khai ma marang ka hidung ka asung nong sinai guys